Duwang halangkaw na leader kan Taliban pipaaresto kan International Criminal Court. Malacanang no comment sa propwestong magdesignar nin designated survivor. Ngunyan para sa mga detalyes kan Bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sobra 860,000 pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kan mga operatiba kan Police Regional Office o PRO5 sa ginibong operasyon sa bilog na Reyon Bicol poon alas 6 nin aga kasuhapon sagkod alas 6 nin pagkaaga ngunya na aldaw. Sigon kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, ang kantidad hali sa 127 gramo nin shabu asin 6.98 na gramo nin marijuana na nakumpiskar sa laog nin 8 operasyon na nagresulta man sa pagkaarestar nin 18 persona. Apwera pa kaini sa laog nin 14 operasyon na kinundusir kan ahensya, tulong most wanted persons asin 11 na other wanted persons man naarestar sa nasabing durasyon. Mientras na duwang operasyon kan ahensya manungod sa illegal na pagsusugal, siyam an naarestar. Sa lado naman kan mga loose firearms, duwa an irehistrong nagsuko sa pulisya, siyam an totalmenteng nako ang mga firearms sa laog nin siyam na operasyon na kinundukta kan PRO5 sa bilog na Reyon Bicol. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ang progreso kan mga deklaradong drug-cleared barangays sa bilog na probinsya ni Albay sigon sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay. Sigon kay PDEA Albay Provincial Officer Intelligence Agent 3, Noe Brigel, ang natatadang 3.75% kan mga barangay ang drug-cleared. Ang nasa 27 barangay pa, kung sain may 10 sa Ligao City, 7 sa Tabaco City, 5 sa Ginubatan, asin pigduwa naman sa Piuduran asin Rapu-Rapu. Sa ngunyan, sigun pa kay Brigel, padagos ang espersos kan ahensya na maging 100% na maideklarar na drug-cleared ang totalmenteng 720 mga barangay sa bilog na probinsya. Basado sa datos kan ahensya, sa bilang kan mga barangay sa Albay, 95 digdi, ang dai na impluwensyahan in illegal na droga sa 125, ang apektado kung sa 598 ang deklaradong drug-cleared, nakapareho nin 96.25% progreso. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nasa 17 patient transport vehicles ang naresibikan gobyerno probinsyal kan Albay hali sa gobyerno nasyonal asin Philippine Charity Sweepstakes Office katakod kan ginibong turnover ceremony sa Quirino Grandstand sa Manila na pinamayuhan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kasubagong aga. Sigun sa anunsyo ni Governor Noel Rosal sa iyang Facebook post, ang mga bihikulo ididistribuir sa 17 lokal na gobyerno kan probinsya tangani mas mapakaray pa ang access sa emergency medical services kan komunidad, partikular na ang mga nasa hararayong lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, sigbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Ipinaluwas kan Department of Interior and Local Government o DILG Bicol ang Memorandum Circular No. 2025-051 o ang listo sa tag-ulan, preparedness measures of local government units for the rainy season calendar year 2025, ngunya na aldaw.
Sigun sa opisyal na Facebook page kan ahensya an memorandum, an masirbing giya kan mga lokal na gobyerno tanganing masiguro an marikas asin magkakanigong lakdang sa paghampang kan mga posibleng patanid na darakan makusog na pag-uuran, pagbaha asin bagyo sa rehiyon. Sigon sa DILG Bicol, highlight sa indang memorandum ang direktiba sa mga lokal na gobyerno, arog kan pag-aktibar kan Operation Listo Protocols, Emergency Preparedness Structure, innovative asin marikas na anticipatory actions, pati na an Evacuation Center Preparedness. Pero pa kaini kasabay man sa memorandum, an enforcement kan no-build zones, data-driven asin proactive monitoring, community awareness, as in household readiness, infrastructure checks as in logistics, pati naman ang local chief executive leadership. Mientras napig-inggan man, kan DILG Bicol ang mga lokal na gobyerno sa rehiyon Bicol, naripasuhon ang mga laman kan circular, isabay sa probisyon kan sa indang mga lokal na plano para sa disaster risk, reduction and management as in tulos na maipautob sa magkakanigong aksyon. Planong ibusol ni Albay Vice Governor Diday Co ang digitalization kan ika-15 sangguniang panlalawigan kan Albay, tangani mas mapakaray pa ang paghahatod nin serbisyo publiko sa probinsya. Ang pahayag ginibo kan Vice Gobernador katakod kan ginibong inaugural session kasuhapon sa Albay Capitol Annex Building. Tinawan doon ni Vice Governor Co na ang planong smart website system mas mapadali nin access kan mga albayanos para sa mga aprobadong ordinansa asin resolusyon kan sanggunian panlalawigan. Apwera ka ini, pinagirumduman kan opisyal ang mga miyembros kan sanggunian panlalawigan na nailihir sinda bako para dai mag-uyon sa administrasyon kundi tangani magserbing mga representantes kan kada albayano. Naarestar kan mga operatiba kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Albay ang 7 high-value targets sa ginibong operasyon kasubanggi sa Purok 1, Barangay 14, Ilawod, Poblasyon, Legazpi City, Albay. Sigon kay PDEA Albay Provincial Office Intelligent Agent 3, Noe Brigel, ginibo ang operasyon bandang alas 6:35 nin pagkabanggi. Kaibahan ang Legazpi City Police Station as in Maritime Police na nagresulta man sa pagkakarumpag nin pigtutubudang drug den kan mga suspect. Sigun pa sa opisyal, ang mga suspect na mid-bid o minid-bid, Sinda alias Z, 45 anyos, may agom, sarong call center agent as in residente ka nasabing barangay na napag-araman na drug den maintainer, alias Francis Marvin R. 21 anyos, sarong college student, hali sa Barangay 13, Ilawod West, Marquez Street, Legazpi City, napag-araman na drug den employee as in co-maintainer, alias Emmanuel, 32 anyos, residente kan Purok 5, Barangay Tagas, Daraga Albay, bisita sa nasabing drug den, alias Nino, 24 anyos, residente kan Barangay 17, Rizal Street, Ilawod, Legazpi City, alias Ryan, 24 anyos, utility worker, residente kan Barangay 34, Orosite, Legazpi City, alias Angelica, 24 anyos, residente kan Barangay 13, Ilawod West, Marquez Street, Legazpi City, asin si alias Michelle, 26 anyos, residente kan Barangay 22, Binanwahan, Legazpi City. Basado pa sa impormasyon, nakumpiskar kan mga otoridad ang pigkakarkulong nasa 10.3 gramo nin pigtutubudan na shabu na may estimated standard value na sobra sa 70,000 pesos. Apwera kaini nakumpiskar man ang man iba-ibang non-drug paraphernalia, arogan lighter, gunting, as in improvised roller. Sigun pa kay Brigel, hahampangon kan mga suspect ang kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagpapadagos ang pigigibong massive disconnection activity kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa man iba-ibang parte kan probinsya ngunya na aldaw. Sigun sa ipinaluwas na anunsyo kan kooperatiba, pigigibong ngunya na aldaw ang aktibidad sa nagkapirang barangay kan Santo Domingo, Legazpi, asin Pulangi. Mientras na sa aga, Hulyo 10, gigibuhon ang aktibidad sa piling barangay sa munisipyo kan Malinaw, Kamalig, asin Ginubatan. Sa masunod na aldaw, Hulyo 11,
Nakaschedule man nagigibuhon or gibuhon ang disconnection activity sa nagkapirang barangay sa munisipyo kan Malilipot, Daraga, asin Ligaw. Dagdag pa kan Aleco ang aktibidad basado sa indang regulasyones na ang mga account na may outstanding bills o arrears sa laog nin itinagamang panahon ang mapuputulan nin supply nin kuryente. Sinabi pa kaini na ang lakdang kaipuhan na gibuhon kan kooperatiba tanganing mamantinir ang pinansyal na aspeto asin maalagaan ang interes kan kada member consumer owners. Gigibuho na kada Lunes ang regular na sesyon kan ika-15 sangguniang panlalawigan kan Albay, imbis na kada Martes kan simana. Sigun sa inanunsyo ni 2nd District Board Member Melissa Abadesa, katakod kan ginibong inaugural session kasuhapon. Apara kaini ang bagong schedule kan session, magiging basihan man kan sangguniang panglungsod kan Legazpi, dahil si Legazpi City Councilor Lo Beltran an inappoint na maging successor ni dating interim president kan Philippine Councilors League na si 3rd District Board Member Juan Miguel Kongkong Salceda. Sigun pa sa impormasyon, ang lakdang para tauwanin dalan o tauwan dalan ang trabaho ni Beltran sa panglungsod kung kaya nagbago ang schedule kan regular na session kan sangguniang panlalawigan kan Albay. Nagpromiso ang Daraga Water District kay Daraga Mayor Vic Perete na sagkod kaya aaksyonan ninda ang mga nariresibing reklamo kan mga konsumidores sa munisipyo kan Daraga manungod sa supply nin tubig. Ang pahayag ginibo katakod kan paghururon sa pagultanan kan mga personahes kan Water District asin Mayor Perete kan nakaaging aldaw. Tangani to karon ang mga problemang na eksperyensya kan mga residente sa lado kan supply nin tubig sa lugar. Dagdag pa kan Daraga Water District, bukas man sinda sa anuman na interbensyon kan lokal na gobyerno kan Daraga para mapakaray ang serbisyo kaini. Mientras na presente sa paghururon sina Daraga Water District General Manager Carmencita Pancho asin mga miyembros kan Board of Directors kung sain na napaghururonan man ninda ang mga nagpapadagos na proyekto, mga presenteng issue na pinagkakahampang asin mga posibleng solusyon digdi. Naresibe kan munisipyo kan Jubillar Albay ang pagmidbid na Balangay Seal of Excellence Award hali sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sigun kay Jubillar Mayor Jorem Arcangel, ang pagmidbid katakod gan espersos kan lokal na gobyerno asin Jubillar PNP na mamantinir na librido sa illegal na droga ang munisipyo asin an absence kan mga drug pushers, users, pati na ang mga drug den. Apisar kaini, pigsugo man giraray kan alkalde ang PNP na dai magpakampante asin imantinir ang monitoring. Ipadagos ang kampanya sa paaginin mga programa kontra sa illegal na droga para sa kaligtasan kan mga residentes kan Jubillar. Ang Balangay Seal of Excellence, ang pinakahalangkaw na pagmidbid hali sa PDEA kung saan pigtatao ini sa mga lokal na gobyerno na nagpahiling nin consistent asin sustained efforts sa pagmantinir na maging librido ang komunidad sa mga illegal na aktibidad. Yan ang kabilugan kan mga bareta sa lado lokal. Iba pang maiinit na bareta sa samuyang pagbabalik. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Minabalik kami sa DZGB Bareta alas 12. Ngunyan sa detalyas kan mga Bareta sa lado nasyonal. Ipinahayag kan Philippine Navy na nag-itaas ang numero kan mga lunadan pandagat kan China sa West Philippine Sea o WPS kan nakaaging bulan. Sigun kay Philippine Navy spokesperson for WPS Rear Admiral Roy Vincent Trinidad na may kabilugan na 49 na Chinese vessel ang nahiling sa Bajo di Masinloc, Ayungin Shoal asin Pag-asa Island. Sinabi ni Trinidad na siyam na CCG vessel asin 14 na plan vessel ang nahiling sa Bajo di Masinloc. 12 na CCG vessel asin 2 plan vessel sa Ayungin Shoal asin siyam na CCG vessel asin 3 plan Navy vessel sa Pag-asa Island. Sigon kay Trinidad, ang nasabing 49 na barko daiman gabos na oras yaon duman kundi nawawara asin biglang minabutwa na may man iba-ibang features. Kinumpirmar ni Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro na ipinaapod ninda si Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Shilian, kanakaaging aldaw.
Ini kasunod kan ipinautob na travel ban kan China kay dating Senator Francis Tolentino kasunod kan sa iyang paninindugan manungod sa issue kan West Philippine Sea. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na base sa naging pahayag kan DFA, pinagpapaliwanag ninda ang Chinese envoy manungod sa naging lakdang kan Beijing na ban sa pagbiyahe kan dating senador sa China, Hong Kong asin Macau. Abisar kan pigrerespeto kan Pilipinas ang desisyon kan China, pinagirumdom ni Lazaro ang Beijing na pigpapahalagahan kan Pilipinas ang freedom of expression. Tinaawan ni doon kaini na mandato kan mga elected officials na mag-apot asin mag-research, lalo asin kung ini may kinaaraman sa national asin public interest. Siring man, tinaawan ni doon kan DFA na kometido ang Pilipinas sa pagsimbag sa mga dai pagkakasinabutan sa paay ka diplomasya asin dialogo para makamtan ang mutual understanding. Nagsumitir nin propwestong lay si Senator Ping Lacson para siguruhon na padagos ang operasyon kan gobyerno maski may dai piglalaoman o pambihirang pangyayari kung sain nagadan ang presidente asin an sa iyang constitutional successors. Sa propwestong Presidential Succession Act ni Lacson, dudugangan ang mga nasa line of succession apuera sa Vice Presidente, Senate President asin House Speaker na itinalaan kang 1987 Constitution sa line of succession. Dagdag pa niya na mismong ang konstitusyon ang nagmamandato sa Kongreso na magpasar nin lay na midbidon kung si Isay ang maninirbihan bilang acting president sa kud mailihir ang bagong presidente o vice presidente. Sa propwesto ni Lacson na isinumitir sa 18th Congress bilang designated survivor bill, ang mga minasunod ang magiging acting president kung in kaso magadan o ma-disable ang mga opisyal na nasambit sa konstitusyon. Ang pinakang senior na senator base sa durasyon kon serbisyo or kan serbisyo sa Senado. Ang pinaka-senior na miyembro kan Kamara de Representantes base sa haloy na serbisyo kaini. Asin miyembro kan gabinete na idisinignar kan presidente. Sigun sa propwesto, bago magkaigwa nin pagtiripon na aatindiran kan presidente, vice-presidente asin ibang haralangkaw na opisyal, ididesignar kan presidente ang miyembro kan kabinete asin itatago sa sekreto asin ligtas na lugar. Nagsayuma na magkomento ang Palasyo Malacanang may kinaaraman sa propwesto ni Senator Ping Lacson na magdesignar ng designated survivor ang presidente. Sigun kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, na sa ngunyan wala pang pahayag digdi si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Siring man, sinabi ni Castro na mas makakarhay kung bilugon na ang mga probisyon kan propwestong lay para maging malinaw ini. Tinawan doon kan Palace official na difisil na mag-uyon o magkontra kung dai pa na ilatag ang kabilugan kan propwestong lay. Pag-aadalan man ini kan presidente in kaso maipasar sa duwang sanga kan kongreso. Sa irarom kan bill ni Lacson, madesignaran presidente nin sarong miyembro kan gabinete na dadarhon sa sekreto asin ligtas na lugar asin babantayan kan PSG. Kapag magkairibahan sa sarong pagtiripon, arog kan sona ang presidente, vice-presidente, Senate Presidents, House Speaker, asin gabos na iba pang mga nasa line of succession. Nagpahayag nin kahaditan ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines o CBCP sa pagkaatraso kan impeachment trial kontra kay Vice President Sara Duterte. Sa pastoral letter na ipinaluwas kan CBCP, nakapalaman na nakakaalarma na ang pagkaatraso sa Senado sa pagkondukta na nin impeachment process sa Vice Presidente. Nagtutubod ang CBCP na ang impeachment ang mapahiling kan katotohanan asin hustisya. Hinagad maninda ang mga paratobod na magdangog sa mga man-iba-ibang lado nin bukas para magkaigwa nin patas na pagtrato sa nasabing issue.
Enot nang nagdepensa si Senate Impeachment Court spokesperson Reggie Tongol na pigpapahaloy ninda ang impeachment hearing ni Vice President Duterte. Tinawanin kasiguruhan ni Senate President Chis Escudero na padagos na magagampanan kan Senado ang ibang trabaho sa tahokan pagkondukta nin impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa tahaw man ini kan pagbatikos ni Senator Mig Zubiri sa naging liderato ni Escudero kanakaaging kongreso. Sigun kay Escudero sa pagbukas kan session sa Hulyo 28, nakahanda sindang tutukan ang pagtukar sa mga propwestong ley na prioridad kan administrasyon asin ang mga pigsusulong kan mga kongresista. Plano man nagibuhon ang impeachment trial kada aga asin pag-abot kan hapon man. Gigibuhon ang mga plenary sessions, arugan mga pagdangog. Tiwala si Escudero na maipagpapadagos kan Senado ngunyan na 20th Congress ang legislative momentum, kung sa indakol na naipasar na ley asin magayon ang performance kan 90th Congress. Ngunyan sa detalye kan mga bareta sa lado kang or bareta sa ibang nasyon. Pipaaresto kan International Criminal Court ang duwang haralangkaw na lideres kan Taliban. Laman kan warrant of arrest sina Haibatullah Akhundzada, Supreme Leader kan Taliban, asin Abdul Hakim Haqqani, Chief Justice kan Taliban. Ang mga nasabing personalidad pig-akusaran nin ordering, inducing or soliciting the crime against humanity of persecution laban sa mga kababaihan. Sigun pa sa ICC na pigpapadusahan kan duwang leader ang mga dai nagsusunod sa anuman na polisiya o ley na ipinapautob kan Taliban. Baretang Sports, nagkamit nin silver medal si Pinay billiard star Cheska Centerno sa 2025 Oneida WPA Women's 8-Ball World Championship. Dinaog siya sa finals ni Jasmine Oshunhan kan Australia sa score na 9-8 sa torneo na ginibo sa Green Bay, Wisconsin. Nakapag-uli man si Centerno nin $18,000 o sobra sa 990,000 pesos bilang sa iyang premyo. Maski dai nagtrayumpo, nagpasalamat pa man girara ini sa mga fans na nagsuporta sa iya. Breakthrough! Naimbento kan sarong grupo kan estudyante sa Lagos, Nigeria ang sarong generator na nagagana sa pag-aagi kan ihi. Apisar kan na sufisyenteng supply nin petrolyo sa lugar, pirmi man sa giraray nagkaka-eksperyensya nin brownout ang Nigeria. Ini ang rason kung nata naisipan kan apat na estudyante hali sa Dorregos Private Academy School ang pag-imbento kan sarong klase nin generator na pwedeng mapagkuhanan nin supply nin kuryente na daina nag-aasa sa gasolina. Nagagana ang generator sa paagi nin hydrogen na makukuha sa ihi kung sain pigpapaagi ini sa prosesong electrolysis. Tangani mahiwalay ang hydrogen digdi na pinagkukuanan nin kuryente para sa generator. Istorya na iiba. Sarong 4 anyos na aki aniregaluhan nin Mercedes-Benz kan sa iyang mga magurang tanganing ganahan ining maglaog sa eskwelahan. Nagpost sa TikTok nin sarong video ang businesswoman na si Farhana Zara kung saan may hiling ining piga-apot ang sa iyang aki na si Fatima kung anong regalo ang gusto niya para sa iyang birthday. Ang simbag ni Fatima, muya kaininin Mercedes G-Wagon o kaya BMW kasabay kan promisa na malaog na ini sa eskwelahan kapalit kan sa iyang pighagad na bihikulo. Sigun pa sa sarong social media post ni Farhana, nadidipisilan sindang mag-agom. Napiriton ang 4 anyos na aki na magpuo ng maglaog sa eskwelahan dahil madali nang magdagdag ang sa indang edad. Flashback! Ngunya na aldaw, Hulyo 9, taong 1985, naresibi ni Arturo Pineda Alcaraz ang IBM Science and Technology Award.
Si Alcaraz ang sarong volcanologist as in midbid na father of geothermal energy sa Pilipinas. Sa mahiwas niyang kaaraman manungod sa mga bulkan sa Pilipinas, pinag-adalan ni Alcaraz ang gamit nin sangaw kan geothermal tangani makagibo nin enerhiya. Nagtrayumpo siya kan 1967 kan mapag-adalan ini nin kainot-inoting geothermal plant kan nasyon na nakapagtao nin kinakakaipuhan na kuryente na naging puon man kan paggamit nin geothermal energy na nakapailaw nin mga harong as in industriya. Kan 1982, tinawan man nin pagmidbid si Alcaraz nin Ramon Magsaysay Award para sa iyang imbensyon as in pagkrear nin inobasyon gamit ang likas na yaman kanasyon. Asin yan po ang katiripunan kan mga Bareta na nakalap kan DZGB News Team sa laog nin anom na oras. Ako ang sa indong naging tagapagbareta, Morgan po. Asin ako man po, si Jasmine Baloloy. At sa naman po, kan mga nagsurat kan Bareta, News Director Mark De La Cruz, Nicole Gloriani, and sa lado naman kan Technical, Nems Flora, asin Jerome Martinez. Maray na hapon. Sa indong nadangog ang mga darakulang Bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DZGB Bareta alas